Тӗрлӗ районти ҫар ҫыннисем малтан Патӑрьелте пограничниксене халалласа лартнӑ палӑк умне пухӑнчӗҫ. Анатолий Протеерее аса илсе район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов, тӑванӗсем, ҫарта пӗрле пулнисем сӑмах каларӗҫ, пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Эпир отец Анатолийпе Афган чиккинче пӗрле службӑра тӑнӑ. Унӑн ҫулӗ кун-ҫулӗ питӗ ҫӑмӑлах пулман. Афганра салтаксен вилӗмӗсене курса священнике кайнӑ. Пухӑннисем протоиерея пытарнӑ Тӑрӑн ялне те ҫитрӗҫ, вилтӑприйӗ ҫине чечексем хучӗҫ. Анатолий атте тӑрӑшнипе район центрӗнче ҫӗнӗ чиркӳ тума пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех вӑл ҫамрӑксене усал тӗселтен сыхланӑ, вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ хыҫҫӑн ӑна халалласа ӑмӑртусем ирттерме тытӑннӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх чи вӑйлисене Кӗҫӗн Патӑрьелти стадионта палӑртрӗҫ. Кунта ӗнтӗ мини-футболпа тата волейболпа тата чупас енӗпе тата тӗл персе, пӑшалтан тӗл персе тата автомат Калашникова салатса пуҫлас енӗпе ӑмӑртусем ирттеретпӗр. Ку ӑмӑртунан та ӗнтӗ ҫамрӑк пограничсен юлташӗсем хутшӑнаҫҫӗ тата кадет каласем. Пулас салтаксем уйрӑммӑн тупӑшрӗҫ. Вӗсем автомат салатса пуҫтарассинче тата тӗл перессинче вӑй виҫрӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем ҫамрӑксемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачасем аслисенчен ырӑ тӗслӗх илеҫҫӗ. Ҫакӑн пек общественнӑй организацисем пирӗн районта чӑннипех те сӗре пысӑк аталанса пыраҫҫӗ. Савӑнтарать ку. Ма савӑнтарать. Кӑҫан та кӑҫан администраци или кам та пулин ирӗксӗр хушша тусассӑн вӑл япаласем сразу кал-кал пулса пырмаҫҫӗ. А когда хӑй халӑх пиҫсе ҫитет, аялтан ҫав вӑй тапса тухсассӑн, пирӗн администраци пулӑшса пулсассӑн, и ҫав результатӗсем куҫ умӗнчех ӗнтӗ вӑл. Тӗрлӗ енпе ӑмӑртса Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольски, Ҫӗмӗрле районӗсенчи, Канашпа Шупашкар хулисенчи ушкӑнсем мала тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫӗнтерӳҫӗсене уйрӑммӑн та палӑртрӗҫ. Пурне те асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Анастасия Порфирьева, Иван Макеев.